Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo pangajaran kadua bab 2 kelas 10 nyaeta dongeng. Dongeng teh carita rekaan nu anonimus dina wangun basa lancaran. Dongeng itu cerita buatan atau fiksi yang anonimus dalam bentuk bahasa lancaran atau prosa ya. Dalam bahasa Indonesia itu bahasa lancaran itu adalah prosa. Maksudna rekaan teh lantaran dina dongeng mah kalakuan jeung paripolah palakuna sok pamohalan atawa mustahil. Maksudnya buatan atau fiksi karena dalam dongeng kelakuan dan tingkah laku pelakunya sering mustahil ya, berisi kemustahilan. Ya, contohnya saja hewan yang bisa berpikir, ya, bisa berbicara seperti manusia. Ari anonimus maksudna dongeng mah teu kanyahoan saha nu ngarangna. Kalau anonimus maksudnya dongeng tidak diketahui siapa yang mengarangnya. Ya, tidak ada pengarangnya biasanya. Ciri-ciri dongeng anu kahiji, asal sumebarna secara lisan ya. Asal menyebarnya itu secara lisan atau dari mulut ke mulut. Anu kadua, teu kanyahoan saha nu ngarangna. Ya, tidak ketahuan, tidak diketahui siapa pengarangnya ya. Tadi yang disebut dengan anonim atau anonimus. Anu katilu, ngagunakeun bahasa sapopoe atawa bahasa lancaran. Yang ketiga, menggunakan bahasa sehari-hari atau bahasa lancaran. Tadi apa yang disebutnya dengan bahasa prosa ya. Anu kaopat, eusi caritana mangrupa rekaan, malah rea anu pamohalan atawa mustahil. Yang keempat, isi caritanya berupa buatan ya, karangan fiksi ya tadi ya. Berupa karangan fiksi, malah banyak yang berisi tentang kemustahilan ya. Mustahil, hal-hal yang mustahil. Anu kalima, ukuranana ilaharna pondok. Ya, ukurannya biasanya pendek. Ya, jadi berupa cerita pendek. Anu kagenep, ngandung ajen atikan. Pangpangna anu patali jeung akal budi. Ya, yang keenam mengandung nilai pendidikan, terutama yang hubungannya dengan akal budi. Struktur dongeng. Ya, dongeng boga struktur carita anu sakapeung sok disebut unsur intrinsik. Ya, dongeng itu mempunyai struktur cerita ya, yang terkadang sering disebut dengan unsur intrinsik. Jadi struktur dongeng itu adalah unsur intrinsik ya. Unsur-unsur intrinsik dongeng meliputi tema ya, kemudian latar, pelaku, galur dan amanat. Nah, ini anu kahiji jejer atau tema ya. Jejer itu bahasa Sundanya ya. Nah, ini biasa dalam bahasa Indonesianya itu disebut dengan tema. Ya. Jejer nyaeta ide atau gagasan ya. Maksudnya itu adalah inti dari satu cerita. Intinya apa cerita itu, dongeng itu intinya apa ya. Anu kadua, latar atau setting ya. Nyaeta patempatan ya, disebutnya dalam bahasa Indonesia itu latar tempat jeung suasana lumangsungna carita dan suasana berlangsungnya cerita ya, disebut dengan latar waktu. Ya, contohnya kalau latar tempat adalah misalnya di sekolah ya. Ceritanya itu
bisa juga misalnya di rumah ya, di sawah ya. Nah, kalau latar waktu itu misalnya pagi hari, siang hari, sore hari, malam hari, seperti itu. Anu katilu, palaku atau tokoh ya. Palaku nyaeta naon-naon bisa jalma sasatoan tutuwuhan atawa bangsa jin jeung siluman anu ngalalakon tur dilakonkeun dina carita. Pelaku atau tokoh ini yaitu apa-apa saja, bisa berupa manusia, hewan, tumbuhan, atau bangsa jin dan siluman yang melakoni dan dilakoni dalam cerita. Anu kaopat galur, ya. Bahasa Indonesianya ini alur, ya, alur cerita. Galur nyaeta runtuyan kejadian dina carita anu silih sinambung. Galur yaitu urutan kejadian dalam cerita yang saling berkaitan. Ilaharna galur teh dibagi karena 3 bagian. Biasanya galur itu dibagi menjadi 3 bagian, yaitu galur maju, galur mobok tengah, galur mundur. Anu kalima, pesen atau amanat. Ya. Pesen nyaeta rupaning hal atawa perkara nu rek ditepikeun ku pangarang dina karya dongengna. Pesen atau amanat itu yaitu berupa hal atau sesuatu hal ya yang mau disampaikan oleh pengarang dalam karya dongengnya. Dumasar kana eusina, dongeng teh kabagi jadi sababaraha wanda. Ya. Jadi wanda dongeng ini ya, jenis dongeng. Nyaeta dongeng parabel, fabel, sasakala, sage jeung mite. Ya. Anu kahiji dongeng fabel, yaitu dongeng sasatoan. Ya, dongeng binatang. Ya. Nyaeta dongeng anu eusina nyaritakeun sasatoan kalawan paripolahna seperti manusia, seperti manusia, ya. Yaitu dongeng yang isinya menceritakan hewan dengan kelakuannya yang seperti manusia. Contohna gajah jeung sirem, ya, gajah dan semut, ya. Gagak hayang jadi merak, kayak gagak ingin jadi merak. Sakadang pecang jeung buaya, ya. Sang kancil dan buaya. Sakadang kuya jeung monyet, ya, sang kura-kura dan monyet dan lain-lain. Anu kadua dongeng parabel atau dongeng jalma biasa, ya, dongeng manusia biasa. Nyaeta dongeng anu eusina nyaritakeun paripolah jalma biasa, yaitu dongeng yang isinya menceritakan kelakuan jalma orang biasa. Contohnya, si kabayan ngalanangka, si kabayan ngalatutut, si kabayan ngadepaan lincar, dan lain-lain, ya. Jadi ini si jalma ini, orangnya ini yaitu si kabayan. Anu katilu dongeng legenda. Dongeng legenda, ya, dongeng sasakala. Nyaeta dongeng nu eusina nyaritakeun kajadian atawa asal muasal hiji hal, tempat, barang, sasatuan, atawa tutuwuhan. Yaitu dongeng yang isinya menceritakan kejadian atau asal muasal satu hal, ya. Bisa berupa tempat, barang, hewan, atau tumbuhan. Yaitu namanya dongeng legenda, ya. Contohnya sasakala uncal tandukan, ya. Contohnya legenda uncal tandukan. Sasakala gunung Tangkuban Perahu. Legenda gunung Tangkuban Perahu. Sasakala situ Bagendit. Legenda telaga, ya. Situ itu telaga Bagendit.
dan Situ Patenggang ya. Legenda Telaga Patenggang dan lain-lain. Anu kaopat dongeng sage ya, dongeng babat. Nyaeta dongeng anu eusina nyaritakeun hiji kajadian atawa hiji jalma anu aya patalina jeung sajarah ya. Jadi dongeng sage yaitu dongeng yang isinya menceritakan satu kejadian atau seseorang ya yang ada kaitannya dengan sejarah. Contohnya Prabu Siliwangi, Dipati Ukur, Syekh Kuro, Sangiang Boros Ngora, Sunan Permana di Puntang, dan lain-lain. Anu kalima dongeng mite. Dongeng mite atau dongeng kepercayaan. Nyaeta dongeng anu raket patalina jeung kapercayaan masyarakat kana bangsa lelembut atawa perkara-perkara anu goib, yaitu dongeng yang erat kaitannya dengan kepercayaan masyarakat ke bangsa makhluk halus ya, ke makhluk halus atau hal-hal yang goib. Contohnya Nyi Roro Kidul ya, Ngipri Kasiluman Oray, Oray itu ular ya, dan lain-lain. Dongeng teh asalna sumebar sacara lisan, ngan ayeuna geus aya sawatara dongeng anu geus dibukukeun ya. Dongeng itu asalnya menyebar secara lisan ya, dari mulut ke mulut. Tapi sekarang sudah ada beberapa dongeng yang sudah dibukukan ya. Contohnya saja ya, dongeng-dongeng Sasakala ya, karangan dari Ki Umbara. Angker Dangse itu karangan Wahyu Wibisana, Jurik Kabayan karangan Tini Kartini, Sakadang Kuya jeung Sakadang Monyet ya, Sang Kura-kura dan Sang Monyet itu karangan Ami Raksanagara. Dan 25 dongeng-dongeng Sunda ya dari C.M. Paite. Tina sajumlahing dongeng anu aya di tatar Sunda, aya sawatara dongeng anu geus dipagelarkeun dina wangun drama atawa teater. Ya. Dari sejumlah dongeng yang ada di tanah Sunda, ada beberapa dongeng yang sudah digelarkan dalam bentuk drama ya, dipagelarkan dalam bentuk drama atau teater. Malah aya anu geus dijieun filmna ya. Malah ada yang sudah dibuat filmnya. Contohnya dongeng Sang Kuryang dan Si Kabayan. Nah, tadi tentang dongeng ya. Kalau sekarang tentang kalimah parentah atau kalimat perintah. Nurutkeun gunana kalimah parentah teh aya sababaraha wanda. Menurut gunanya, kalimat perintah itu ada beberapa jenis ya. Jenis kalimat perintah yang pertama, anu kahiji kalimah panitah ya. Kalimah panitah itu kalimat perintah ya. Nyaeta kalimah anu dipake pikeun maksa batur sangkan migawe hiji pagawean, yaitu kalimat yang dipakai untuk memaksa orang lain supaya melakukan satu pekerjaan. Contohna, cing pangmawakeun ember ka dieu. Nah, kata cing ini adalah contoh dari kalimah panitah ini ya. Cing, bawakan ember ke sini ya. Anu kedua, kalimah pangajak atau kalimat ajakan. Nyaeta kalimah anu dipake pikeun ngajak batur sangkan migawe hiji pagawean, yaitu kalimat yang dipakai untuk mengajak orang lain supaya melakukan satu pekerjaan. Contohna, hayu urang meresihan kelas. Ayo kita membersihkan kelas ya. Jadi kalimat pangajak itu ajakan. Jadi yang merintah itu ikut juga
melakukan, ya. Jadi sama-sama melakukan. Saya melakukan pekerjaan itu, kamu juga melakukan pekerjaan itu. Jadi sama-sama. Nah, ini kata hayu ini adalah contoh dari kalimah pangajak ini. Anu katilu kalimah pangharepan, ya, kalimat harapan. Nyaeta kalimah anu eusina ngabrehkeun harapan atawa kahayang, yaitu kalimat yang isinya menjelaskan atau apa itu? Memperlihatkan, ya. Menjelaskan atau memperlihatkan tentang harapan atau keinginan, ya. Contona mugia wae kapalai saderek tina kanan. Ya, contohnya mudah-mudahan saja keinginan saudara terlaksana. Ya, jadi kata mugia ini, mugia itu mudah-mudahan, ya, itu ya. Jadi itu adalah harapan, kalimat harapan. Anu kaopat kalimah pangwawadi, ya, atau kalimat saran, ya. Pangwawadi itu saran. Nyaeta kalimah anu dipake pikeun ngajarkeun atawa ngawawadian ka batur sangkan migawe hiji pagawean. Ya, yaitu kalimat yang dipakai untuk menganjurkan atau menyarankan ke orang lain supaya melakukan satu pekerjaan, ya. Contohnya, sawadina saderek kedah lapor ka RT heula, ya. Di sini ada kata sawadina adalah contoh dari kalimat pangwawadi. Sawadina di sini kalau diartikan berarti seharusnya, ya. Seharusnya saudara harus lapor ke RT dulu, ya. Seharusnya atau saya sarankan gitu. Saya sarankan saudara harus lapor ke RT dulu. Anu kalimah pangjurung, ya, kalimat suruhan, ya. Sama, hampir sama dengan kalimat perintah, ya, yang pertama tadi. Kalimah panitah, ya, atau perintah itu hampir sama, ya. Cuman kalau kalimah panita atau kalimat perintah itu lebih halus, ya. Nah, kalau pangjurung itu sedikit memaksa, ya. Nyaeta kalimah anu dipake pikeun ngajurungkeun batur sangkan migawe hiji pagawean, yaitu kalimat yang dipakai untuk menyuruh, ya. Yang sedikit memaksa itu orang lain supaya melakukan satu pekerjaan. Contohnya, gancang atuh geura mandi ari rek milu mah. Gancang di sini artinya lebih condong ke cepet atuh, cepat mandi kalau mau ikut mah, gitu ya. Jadi gancang ini adalah contoh dari kalimat suruhan atau kalimat pangjurung. Anu kagenep kalimat panggeri, ya, atau kalimat permohonan, ya. Kalimat permohonan nyaeta kalimah anu eusina ngabrehkeun pamenta anu lumengis sangkan batur karunyaeun, yaitu kalimat yang isinya menjelaskan memperlihatkan permintaan yang lumengis itu memelas, ya, supaya orang lain kasihan karunyaeun, ya. Contona wayahna Nyai sing daek prihatin, ya. Jadi ini adalah contoh kalimah panggeri atau kalimat tadi apa? Permohonan, ya. Nah, cuman segini ya untuk bab 2. Sudah selesai untuk bab 2. Silakan kalian pelajari bab 1 dan bab 2 untuk materi penilaian tes nanti, ya. Tengah semester, penilaian tengah semester nanti. Untuk soalnya nanti Ibu buat acak. Jadi tidak sama satu anak dengan anak yang lain. Ya, selamat mengerjakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.